Soltà Iuri capitano, 24 Mana Giorgio, 7 Keller Giacomo, 8 Medovago Alex, 9 Giambrone Salvatore, 10 Vecino Giuliano, 11 Cavadini Sebastiano, 12 Briuli Filippo, 13 Brinio Brandon, 14 Vedi Francesco, 15 Guadalupe Gioacchino Gli allenatori, gli amici Cristiano e Medovago Paolo, i signori Chirota e Guenzani, auguro a tutti una buona partita 1, 2, 3, so, so, so 2, 3, so, so, so 3, so, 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 so 3, so, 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 so I love the trains, I hope to be part of the wave Can't stop, come and tell me when it's time to